İnegöl'de yağan yağmur sonrası peş peşe aynı bölgede meydana gelen zincirleme kazalar yürekleri ağza getirdi. Çok sayıda aracın karıştığı kazalarda araçlarda maddi hasar meydana gelirken 8 kişi hafif şekilde yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Alınan bilgilere göre akşam saatlerinde İnegöl'de etkili olan yağmur sonrası Bursa-Ankara karayolu üzerinde peş peşe farklı noktalarda zincirleme kazalar meydana geldi. Kazaların ardı ardına yaşanması nedeniyle İnegöl trafik ekipleri ile bölge trafik ekipleri kazalara yetişmek için yoğun çaba harcadılar. Trafiğin durma noktasına geldiği kazalarda 8 kişi yaralanarak İnegöl Devlet Hastanesi'ne ambulanslarla kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazalar sonucunda araçlarda ise maddi hasarlar meydana geldi. Yolu kapatan araçlar olay yerine gelen çekici yardımıyla kaza yerinden kaldırıldı. Kapanan yol tekrar trafiğe açıldı.